Tsoom phooj ywg na, tam sim no kuv yuav coj nej rov qab mus saib ib tug nyuj thiab. Hnub no lawv cab tuaj tso sib nraus nyob rau lub zos Nas Lias no na, tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nyuj no cab qhov twg tuaj na? Kiau Kuab los? Koj npe hu cas? Nom Vaj no na, tus tswv hu Nom Vaj no na. Nyuj no muaj tsawg xyoo los? Yuav li cas los lawm? Ob phav kiag los. Leej twg nyiam noog tau na, tus nyuj no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tw ntev li no na. Plaub qau kuj ntxhov nphoov li no na. Yuav sab twg los? Nyuj mus cab na. Saib na tsoom phooj ywg na, leej twg nyiam no noog tau na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Koj li lej xov tooj li cas hais rau hauv no seb. No na, nyuj zoo nkauj no leej twg nyiam hu tau rau tus tswv na. Tsis pom qab mus no ces nyiam raug no los ho tuaj ntsib kuv, kuv mam li coj nej tuaj mus saib na. Tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus li no na. Ua tsaug ntau na.